Patala whātula o Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei fo so fau. Ua whaamangalo le tamali isa avea mapule nuu le fiuanga o whatuvalu sa fune isa vai ilona nuu. Ile umane ai o le mata upu na whaatea whaasoli tu la fono ai. Le sunga lo mia sa fune tu unga tauloa sia anga mamanuia la na finau. O na nafi lea na whaato ama wai le tau nuunga o le namta upu talu mai le tau sanga ilua o lua tasi. A o ta pena le palo ta tele le tunuu. Ma avea ai o stasi o manua ile tau mawhai ngā lea tamali i le taimi na tau vāma i le tofi whai pule o lona i tū malo o ngā ngai fo maunga numera lua i savai. E au fia ai whatu valu whale tanga loa ma tā vai le whangoa li i sā maunga mapaya. Ma ia whaase e tua ngaluai ai tu uawa noa i le whai pule na manu malo le fionga ava ele le watu malo peitai. Na toe whaile palo tala i titia le tū malo lea ma whaatu alo i ai el vang whaupu whai le whaas le sunga alo mia. E whai mana sui tau vai le palo tala i titi ai le imanuia ina ua fuli le tele o tangata palota o sa fune i le tō whafo i sala tuu lea o lo whai pule mai nei. Peitai, o le nāmata upu na ave ai le tangi a le sui tau vai i alo mia whaasanga le mtanga ruenga o tinamta maitai i le tolu tau sanga taluai. I le whaamalo lo whaasoli tu la fono o ia a o iai lalo le pulenga a le CEO wale o toi whai ngā ruenga i le taimi nei Malaysia na langolango iai. Peita ina sala upule i tua mai o le whaamsinonga lea mta upu ma taunu uma iai ana nafi le saini ai lea o se malienga i le vāo le loia le sunga lo mia le fionga ia malanga mali i hana ngā utaketi ma le ofiso le mtanga ruenga o tinamta maitai. O tali mai ai le sunga lo miene o tato fisilngia winga ile taun unga na yesau noa e le ta ua tupe. Ai o lana tu lalo i tangata whainga ruenga le malo o le alava le whainga malo e tula i mai ia o e lango ai ava esel poro kiki ma awa le amoa le ngā ruenga. Wa ia wha mangalo ilo nuu ma le mta ngā ruenga i lona tau valea na iai. O lana tangi wa manu malo ai le whaitau sala wafe o tupe na mana o e totongi atu le mta ngā ruenga o tinamta maita i a te ia peitai. Wa ia wha mangalo mto e whafo i atu le nase leni e whaiai ati na e le mta ngā ruenga. O tinamta maita i manga visota i mole manuia o tangata lautele o Samoa. Ai walawa lona totongi o tausanga na wha malo lo wha soli tu la fono ai mai le pule nuu. O lo o ia talia ina ma le wha aftai ma ia momoli fo ila na wha manuia. Ili nofo inga le pulenga le mtanga ruenga o tinamta maitai o iei nei o lo o ngafa ma le tele o atina e whai a fio anga ma ainga o le tunuu e ao fiai ma le wha atonton wina o le miliona tā la. Inisi o tala, o lo o wha ati ngā matala vai le taulanga tō e ngā o le fale o le pisa a le ana mū ai u wha manatu mai nei e le taitai o le tu o ngai le malo e tatau ana abe iei se wha tatau o le pulenga o tāpenanga mō tali ngā malo. Ua o se whaamanatu, o atangi ai e leo malo lo le tu o ngai le malo iona ia fui tiute o le whaailoa o mea iao na whaaleleia masanga whaamata fia i le taulanga ina ia ato atoa o na mata lasi ainga i le siusi o manga o apia. I le taunu umai o taitai o malo le tāpulenga. Ma whalawa i tele i le tusi i le whaatonu a le taitai o le HRPP i le sunga tula e pasa i le malia le ngaoi i le nusi pepa lawi loa i Samoa le Samoa Observer. Malisi ma iai e tuila e pa mea e ao o na ave iai le sila le pulenga o tāpenanga e ao fiai le talepe i la lo toenga o le whala le pisa ai funga lei ma to e wha le leia vave vaenga mana o mia le whalmai tele mo to atua wha atasiai malona pasi o e le o soo ma teu pupu vao i le awalanga i mulinuu i le anga i whanua maliu o tamau ainga ai o le toe tanga i tapu mo le au wha asalalau o iei nei. O le isi lui a le taitai o le itua ngai ia whaamata ngō fie le taulanga whaapei o na whaienu uitua. O ananafi leana to e mawai le isi wheilo inga a le au sinia o le asosi tu stala Samoa le choas masui le chokom i mea tau whaasalaunga ma wātangi ai le solonga file mu o le nā tafa o tāpena ngā Samoa. Ua whaangasolo i nei ngā ruenga whaale lei o le vaatelenga wolofa le taulanga wa aia pia. O le wha moe na ia wha maliina la tau fōi au nanga i le taimi o tali ngā māloa Samoa o le Chokong. Ua whaitau māsina talu o na mālo le wa amai o na tiute o le wha alawi lo le tāua ma le puipui o le siusi o manga e le ngata i le lau ele ai o le ea ma le sami. O lo tutai nei le wa afolau o Samoa i le wafu tuai ma tautu
Mai ua pulu lima whaatasiai le pulenga ma se vaenga mtanga ruenga le malo mo se tali ngā malo le lei. Le waanga walofa o leisi lea me alofa mo tangata uma o le tātua tunu. I le taimina whaailonga i le 5 tausanga o le tuto o tasi o Samoa le lua fesfulua. Ina ua mawhai na ausia le pulenga ma le au waa o le nā taimi. Ai inga matu ngai mawhai ai o na wha matu mai le waa mo Samoa. O nā inga e au fiai lo na au waa wanga esilia le tolu se fulu ma sona ia lava kapeteni Samoa. Mawhai ai le la whaapaanga ma le mtanga ruenga wa onga le MOU Memorandum of Understanding. O le malienga e ngā lue whaatasiai mo le atina ina o le afoianga i whanua o fōlaunga ai o le tāua o le sio manga ma le saunga le mui lunga o le sami e whaaulu atu i totonu o ngā Samoa. Le whaamoe o le pulenga o le ainga wholau o Samoa o le whaawawa i pea lea o lana me siona o tāua i lunga mo le manuia lautele o le tunuu ai o se tali ngā malo matanga o fie i le masina fau. O le kolisi whaafaife awa malua ma piula lea o le alangina vi inga o le atua mo le te talaina alo ia o le choko me le aso lua lima o ke topa i le sfutasi le tai au. Ua whaalau loa i lunga o le pepa le malo o le savali. O le sauninga e te tala alo ia i le fono e whai ele whaleta alo tele i tona i mato. E i tu la ma le afa ua atofa mo le sauninga amata e au fiai ma le vi inga o le atua o le lotu whaamanuia le watotofi ia i kolisi whaafaife au. Ale whakasai malua ma le kolisi whaafaife au. Ale ka le sia me to TCP ula. Ai o le ataita ia le fionga le aki epikopoa mo sese o le taita ele ka le sia katoliko le pule anga Samoa pia. Mai lava ili savali le malo ili polkalame o lea tai au whaasoropito Samoa o le mae au le whaafitai ili atua o na whaanga solo leo saunuanga whaapitoa ma le pālamia le fionga fia mena o mimta afa whailau tusi au awal whaalapo ptonga o malo ta pulenga so ai male taita il malo Rwanda o le tunu ule sa muli tali malo ai le nei fono ai tau o lunga ile malelenga mai na fionga ile tupu Britania o le whaaululunga fo ile Chocom ia tupu sa le tolu. O na so ai lea ma whaafifianga wha Samoa o lo tu whaatasia tamaitai o le ano fale o no mea production whaatasia ai ma le au seva filfili mai sui mai e whakasai lau lii whalea lili manisio whaia onga mai le au siva le mtanga ruenga wa onga maanga nuu. Ai whaai wai ile ata whaapitoa e pueina whaalua le official photo mo whaaululunga o malo uma le taupulenga whaatasia i malana fionga mai stete le tupu ia sa le tolu.